Vuki mai Nakaulevu, Nakelo, Tailevu. Au sa vakarorogo tu ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. E vinaka vei au na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na yacaqu o Litia e Rakiraki. Keimami na marama ni Northland, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E vakamatatataka e vica na kauwai nikua o Voreqe Bainimarama na iliuliu ni matanitu vei ira na dau teidovu ena muaira ni noda vanua. E vakayaco veitalanoa tiko mai Lautoka nikua ka drau na dau teidovu era donumaka. Vuqa na tikina me baleta na veiveisau se reforms e taurivaki ena tabana ni suka e sega soti sara tiko ni matata vei ira na dau teidovu. Ia ena tolu na siga ni kena vakayacori tiko na nodra veitalanoa, e sa qai matata mai na vanua era vakanamata kina kei na veika e vakayacori tiko ena tabana ni suka. Dua na tikina era kauwai kina oya na lailai ni misini ni musu dovu, vaka kina na kena sotavi tiko na dredre ni kena usani na nodra dovu ki na iqaqi. Ia ni mataka ena tiko kina mai Nadi o Bainimarama kei na nona mata ilawalawa ni bera ni ratou gole ki Labasa ena Vukelulu. E sa na tekivu vakayacora na tabana ni kasitaba e dua na veiqaravi vou vakatokai na Single Window Initiative. Oqo me na laveti tale ki na dua na ivakatagedegede na tataqomaki ena veicurucuru ena noda vanua. Na ituvatuva oqo ena vukea na kena tarovi na veibasu lawa ka dau yaco mai vanua tani, me vaka na kena veikauyaki na waigaga ni veivakamatenitaki, vaka kina na nodra kilai na ilawalawa dau vakacaca era gadreva me ra nanaki ca ena wasa Pasifika. E rau okati tale ga ena ituvatuva oqo o Niusiladi kei Ositerelia. Era vulica eso na vakailesilesi e cake ena tabana ni ovisa nikua na iwalewale ni kena dau qaravi eso na kisi era okati kina na marama kei na gone. Era lewena na vuli oqo na ovisa ena iwasewase e loma, vaka kina ena veiyanuyanu. Tukuna o Brigadier General Sitiveni Qiliho na iliuliu ni tabana ni ovisa ni iwiliwili ni veivakalolomataki e ciqomi ena gauna oqo sa na daumaka me vakarabailevutaki na nodra rai kei na kila ena vuku ni cakacaka era qarava. Ki na qito, eratou na laki tiko e Chile me walu na siga na cauravou lewena na rakavi lewe vitu ni bera ni ratou gole vaka ki Brazil ena vuku ni sotasota ni Olympic Games. Tukuna o Ben Ryan na daunivakavulici ni ratou na laki qarava tale e kea na cauravou e dua na vakaukauwa yago me rawa ni ratou vakamatautaki ena draki ni vanua oya ni bera ni tekivu na sotasota. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni kua ni guilecava ena Radio Fiji One kei na Bula FM, rawa mo na rogoca kina na matata ni veitukutuku oqori. Ni vakacegu vinaka. Bula, qo na Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, au yaca o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukenikoro ena Kasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi. Nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station, rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.